Umvundlana olambileyo. Ibhalwe nguMargaret Wang. Imifanekiso nguAlex Bennett. Umvundlana olambileyo wawulambe kakhulu. Ekuqaleni watya iorenji emthubi. Iqhekeza lesonka esojiweyo elisisikwere. Unxantathu wepitsa. Kunye neqhekeza lekeyiki eluluxande. Kodwa umvundlana olambileyo wayesalambile. Waze ke watya iqanda elimbhoxo, iqhekeza letshizi elimile okwedayimani, ibhiskithi emile okwenkwenkwezi kunye nesangweji emile okwentliziyo umama awayeyenzele yena yedwa. Kodwa umvundlana olambileyo wayesalambile. Waze watya ipayina elinye, amagqabi emifuno amabini, iibhanana ezintathu, iitolofiya ezine, iitumato ezintlanu. Ii-apple-kosi ezintandathu. Iiseleri ezisixhenxe. Iiplam ezisibhozo. Amakhaphetshu amancinci alithoba. Kunye neembotyi eziluhlaza ezilishumi. Kodwa umvundlana olambileyo wayesalambile nangakumbi. Ngoko ke watya amaqhekeza evatala 11. Amagqabi espinatshi 12. Amaqunube 13. Amakhowa 14. Amapere 15. Iibhitruthi ezili-16. Ii-erityisi ezili-17. Iitsheri ezili-18. Amaqunube azuba 19 kunye nama-20 eeteniphu. Kodwa umvundlana olambileyo wayesalambe ngeyona ndlela. Ngoko ke umvundlana olambileyo waqalisa ukwenza ipayi yeapile ebomvu, umbona obomvu osempheni, iimafini zamaqunube azuba kunye nesuphu yebrokholi eluhlaza. Konke oku kupheka kwamenza ukuba azive elambe kakhulu. Ngoko ke wenza iisangweji zebrinjali emsobo, ikeyiki yeminqathe eorenji, isaladi epinki yesiqhamo sohlobo lweorenji ekrakra kunye neetapile ezimdaka ezibhakiweyo azityileyo kunye nabo bonke abahlobo bakhe abayimivundla elambileyo. Isiphelo. Moving picture books, magically bringing storybooks to life.